Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Ингье цӀийи йисан каникулрин вахтни акьалтӀарнава. Райондин идараяр, школаяр, карханаяр чпин кӀвалахрив эгечӀнава. ЦӀийи йисан сифте кӀвалахдин югъ гьикӀ башламиш хьанатӀа, чна куьн танишарда. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун атанва Сийидрин хуьруьн школадиз ва чи ихтилатчини язва школадин директор Исаев Ямудин Мегьамедович. Ямудин Мегьамедович, каникулрин вахт алатнава, цӀийи кӀелунин югъ, гьафте ва санлай къачурла кӀвалахунин уьмуьр башламиш хьанва. ГьикӀ башламишна куь сифте рабочий югъ? Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Действительно, чаз каникулар башламишайди я 30 лагьай декабрдилай. А школадиз чун къе хтанва 11 лагьай январдиз. Ибур аялриз каникулар тир, муаллимриз каникулар туш. ГьакӀ хьайила, къенин югъ чна башламишнава. Чаз чи школада авазва 144 аял. Авазва 29 кас муаллимар. Авазва 10 кас техработникарни. Ибурукай муьжуьд кас къенин юкъуз, муьжуьд, ругуд муаллимни кьве техработник къенин юкъуз кӀвалахал хтанвач. Хтун тавунин делилни язва, гьабур Дагъустандин главадин указдалди, гьабур 65+ я ма, 65 йисалай алатнавайбур я, гьабур самоизоляциядиз ракъурнава. Ракъурнава 14 лагьай январдалди. 14 лагьай январдалди эгер главади Дагъустандин маса решение кьабул тавун хьайитӀа, 15 лагьай числадиз Аллагьдин кумуд кваз гьабурни школадиз хкведа. Гила чна къенин юкъуз школадиз хтун патахъай вуч кӀвалахар авунва? Сад лагьайди, чаз ганва, чухсагъул лугьуз кӀанзава Нариман Шамсудиновичазни, гьа чи образованидин управлениедин кӀвалахзавай инсанризни, чаз ганва ихьтин дезинфекция ийидай шейэр ганва. Ингье накь чна авуна ихьтин са гъвечӀи ихьтин субботник, кӀватӀна вири гьа техработникар, дезинфекция авурди полностью школа. Ахпа къе чаз ингье масочный режим я, виридал, муаллимрал чи маскаярни ала. Ахпа гила ингье тарсарни башламиш хьанва. Ну, Аллагьдин кумуд кваз, ингье гьа и темпда аваз чна кӀвалах ийида. А гъвечӀи аялриз чими тӀуьнар гун патахъай, гьана чаз школада, чи хуьре, чи школада авазва 58 аял. 58 аялни начагъзавай аялар авач. Гьабур вири хтанва школадиз. Ахпа чаз мад чухсагъул лугьуз кӀанзава районный руководстводиз, чаз ингье цӀи гана цӀийи пич, четырёхконфорный, электрический токдал кӀвалахзавай пич. Ахпа чаз лугьузва исятда газдин пичер вахчу, газдин пичинал авур хуьрек аялриз гумир. Чна гьа пични эцигна, чаз гьадалай къугъуниз гана, мясорубкани гана, як регъвена хьизди чна ихьтин котлетар и так далее, ахьтин хуьрекар авун патахъай аялриз абуру няни ийизва хъсандиз ахьтин шейэр. Ахпа и гана чаз и столарни, адаз гьикӀ лугьузва, разделочные столы, специальный столар авайди я кухняда эцигдай. Гьа чун гьазур я, чаз продуктарни вахтунда хкизва, фу чаз хкизва кьве сеферда, ада, базаркъара кьве сеферда хкизва свежий фу, а продуктар хкизва по заявкам. Ахпа чи ада документарни порядокда авазва, меню ава, ну, соответствующий документацияни пищеблокдин авазвайди я, и контрольдикни, муаллимрини, родителрини, специальный комиссияни авайди я, гьабуру учётдикни квазва. Ахпа гьа пищеблокдикай ихтилат авурла, исятда лугьуз кӀанзава, 15 манат тир икьван гагьда гузвайди, исятда гузва 61 манат. 61 манат ганмазди, действительно, аялриз тӀуьн авуна, амукьна ийидайвални жезва 61 манатдихъ. Гьабуруз первый хуьрекни гузва блюдо, второй хуьрекни гузва, компотни гузва. Эгер гьа 61 манат аялдал гьалт ийиз хьана хьайитӀа, ингье печеньеяр, ингье инал алай маса ихьтин шейэрни гузва. Даже чна гьана практиковать ийизва, ингье чи райондин шейэр. Вот, например, ичерикай чна компотар ийизва, чуьхверикай компот ийизва. Жезмай кьван ихьтин упаковкаяр авай гьукуматдинбур ва, ну, чи еридин шейэр ишлемишиз алахъзава. Ингье картуфар чаз ада лугьузва, хкизва, ингье чкадинбур я и так далее. Чухсагъул, Ямудин муаллим, чаз аквазвайвал, кӀвалах школада къайдадик кваз кардик кутунва. Амма, лугьудайвал, гьар са кӀвалахда вичин тӀимилвилер, хъувуна кӀанзавай кӀвалахарни авачиз туш. Ибур гьихьтинбур я квез? Валлагь, тӀимилвилер, татугайвилер лагьанмазди, чаз школадин вопрос я авайди. Чи цӀийи школадин вопрос я, вири муаллимрин вилни гьадал ала, вири хуьруьнбурун вилни гьадал ала, и рикӀик шад жедай хабарни ава, вучиз лагьайтӀа чаз хабар ганва, Саидрин хуьруьз гузва 150 аялдин школа. 150 аялдин школа гайила, чи гзаф вопросар само собой куьтягь жезва. И школа эцигнавайди фейи йис, векдин 60 лагьай йисара. То есть и школа эцигна 60 йис хьанва. 60 йис хьана, вот, хозяйственным способом колхозар, совхозар авайла эцигнавай школа я. Гьадалай къугъуьниз сифте кьве класс килигна, ахпа кьвед мад, сифте кьве класс эцигна, ахпа кьве класс килигна, ахпа кьвед мад килиг хъувуна. Чазни ингье проверкаяр авазвайди я, СанПиНдин проверкаяр ава, пожарный проверкаяр ава, ада министерстводин проверкаяр ава, чи ада образованидин проверкаяр къвезва чаз. Ну, гьабур исятда авай чи школадин дарамат, исятда авай къанунрихъ галаз, къайдайрихъ галаз, законрихъ галаз са адани физвач. ГьакӀ хьайила цӀийи школа хьана кӀанзава. Гила цӀийи школадиз чаз авазва чӀехи проблема хьанва чи хуьруьз. Гьа проблема чи хуьруьз гьамиша авазнавай тир. Ингье гьа проблема мад чаз атун хъувунва. Проблема язва чилинди. Чил исятда цӀийи школа хьун патахъай сифтегьан условие язва, школа гьукуматди башламишун патахъай сифтегьан условие язва гай чил. Школадихъ исятда авай современная школадихъ хьана кӀанзава современный пищеблок, современный спортзал, современный ихьтин экъведай гьахьтин чкаяр хьана кӀанзава, площадкаяр хьана кӀанзава, гай чил авачиз гьа школа башламиш жезвач. Ингье са шумуд сефердани, чухсагъул мад лугьуз заз кӀанзава, Нариман Шамсудиновичаз са шумуд сеферда хуьруьз атана, килигна, къекъвена. Ингье инал чунни къайгъудик квазва, но всё равно чаз исятда и школа алай чкадал алайди вири 45, 50 сотых я. Эгер вини патахъ галай куьчени, агъа патахъ галай куьчени кутун хъувуна хьана хьайитӀа, жезва 60 сотых. А 60 сотыхдал Махачкъаладай лугьузва, бес гай чил авачиз школа эцигиз жезвач. ГьакӀ хьайила ингье ихьтин чӀехи проблема ава, гьа проблема гьикӀ решать ийидатӀа, валлагь, четин. Чун гъавурда акьазвайвал, куь райондин руководство, райондин кьил гьа и месэлайрин къайгъудик квазва, авазва, авазва. Аллагь кьилел ала, са шумуд сеферда атун авурди я, са шумудра собраниярни тухвайди я, ну вучиз ятӀани гьа чилин дарвал авай хьиняй дарзава ма. И къваларухъ галай хуьрериз килигайла, абуруз мулкар ава, абуруз чилер ава, чаз дарзава гьа чилин патахъай. Муаллимрин патахъай, работникрин, специалистрин патахъай гьи дарвал авани? Муаллимрин патахъай чаз ахьтин дарвал авач. Вучиз лагьайтӀа чаз 29 кас ава, чаз положение я штатный расписаниеда 23 кас. Но ихьтин адаз апагъайла, ну, ставкайриз апагъайла. Но гьанани вичин ихьтин нюансар авайди я. Вот, например, физикадин муаллимдиз гвазва, допустим, 12 сят, а положение 18 сят я. Учебный планда 12 сят къвезва. ГьакӀ географиядай тӀимил тарсар авайди я, гьакӀ биологиядай тӀимил тарсар ава, гьакӀ химиядай тӀимил тарсар авайди я. Ставка жезвач, ставка жезвайди параллельный классар хьайила. Ахпа чаз муаллимрин патахъай ахьтин дарвал авач, Чаз жегьил муаллимарни ава, ну, ихьтин гзаф яш хьанвай, 80 йис хьанвай, ахьтинбурни чаз авач. Ахпа, ну, гила 65 йисалай лагьанвайбур ава са вад-ругуд кас. Гьабурни чаз тарс ганвай чи муаллимар я, гьабурни кӀвале ацукьна чун инал хьайила, чи рикӀни са тӀимил кьван гьабурухъ, гьикӀ лугьуда, вил жезва, гьабур чебни вердиш хьанвайди я, гьабурални айиб алач, уьмуьр са касди школада хьайила, и сад лагьана вун кӀвале ацукь лагьанамаздини, икӀа ихьтин, лугьузва чна, чаз гьа пулни кӀандач, чун школадиз хквен. Ну, чавай жедай решать жезвай вопросар туш, абур решатьзавайди глава республикади, гьадан гафунал чавай гаф эциг жедач, чун исполнителар я, гьабур лагьайвал чна авуна кӀанзава. Чухсагъул, Ямудин Мегьамедович. Вилик квай месэлаяр куьне яваш-яваш квел алакьдайвал, квез ганвай мумкинвилериз килигайла, куьне кьиле тухузва. Квехъ агалкьунар хьуй, сагъ хьуй. Чан сагъ хьуй, рикӀ шад хьуй. Жедай кӀвалахар вири шадвилибур хьуй, мад сеферда виридаз алукьнавай цӀийи йис мубарак хьуй. ЦӀийи йисуз вири жедай кӀвалахар хъсанбур хьуй, и в том числе чи школадин кӀвалахни вилик тефирай. Амин. Чан сагъ. Гила, гьуьрметлу тамашачияр, чун атанва Сардархуьруьн юкьван школадиз. Ина кӀвалах тешкилнавай гьал, цӀийи йис кӀвалах эгечӀнавай гьалдикай чна хабар кьазва школадин директор Эседуллагь Даниялович Мусаевавай. Чухсагъул, чан сагъ хьуй. Квез чизвайвалди, чаз чи арада 2020 лагьай йис чна рекье туна. Квез чизвайвалди, 2020 лагьай йисуз азиятарни акьалтна. ГьакӀа амай идарайри хьиз образованидални чаз бегьем тадияр квез чизва аялриз, муаллимриз, ихьтин и коронавирусдихъ связанный яз. Ахпа гьа писвилер чи арадай акъатуй, чаз гила алукьнава цӀийи йис. Чна и цӀийи йисуз цӀийи йис кӀвалах башламишназва. Квез аквазва, исятда аялар хтана школадиз. КӀелунин йис цӀийи йисалай чна башламишнава. Аялар янава. Ахпа чаз 30 муаллим ава, 11 техработникар ава. Ахпа, ну, муаллимар лагьана хьана хьи, квез чизва, 65 йис хьанвайбур самоизоляциядиз ракъурнавайди я, приказар авайди я чи президентди. Абур исятда отдыхатьзава, экъечӀнава, ча гьабурун паталай маса муаллимрал поручать авунва тарсар, гузва. Чна аялар гьакӀ тазвач тарсар авачиз. Ну, азият акьалтзава, за завай гаф лугьун. Чаз паталай къвезвай муаллимарни ава. Квез чизва, и хъуьтӀуьн вахтунда гьабурал къвен хъфена кӀанзавайди я чпи чкайралди. Ну, гьабурни сятер, гьабур сятер чавай эцигзавай туш ман паталай къвезвай муаллимдиз. Вучиз лагьайтӀа кьвед-пуд лагьай тарсар эцигна кӀанзава. ГьакӀ хьайила и муаллимарни авачирла четинвилер акьалтзава, авай гаф лагьана кӀанда. Ахпа так муаллимри кӀвалахзава, ну, авазва, авач лугьудайвал авач, гриппар исятда авазва. Ну, муаллимрихъни, ингье квез аквазва, маскаяр алайди я, аялрихъ галаз обращение маскаяр алаз ийизвайди я. А дезинфицирующий средствояр агъанал квез акуна, атанмаз гьанал, атӀа учительскийди аялриз чна эцигнава. Температура алцумзавай шейэр хканвайди, фадлай авайди я. Ахпа гьабур чна алцумзава, но если температура алай аял, муаллим хьана хьайи дневникар авазва, гьар са классный руководительди вичин классдиз физ, гьабуру гьар пакамаз мерить ийиз температура. Ну, чаз гьахьтин сад-кьве аял жеда, чна сразу кӀвализ рекье тазва духтурдиз, килигиз тазва аялрик. Ахпа, ну, ахьтин начагъбур авач. Ахьтин начагъбур авач, ну, грипприхъди, гьахьтин кьезилвилерихъди начагъбур гьакӀ жезва, гьабур чна рахкурна, анра чпи абурун процедура авуна хквезва, ну, аялар ахьтин, икӀ тарсар ахъайзавай аялар гьелелигди чаз авач. Ну, муаллимарни, ахьтин муаллимарни сад-кьвед гьа грипприхъни начагъбур ава, а так авач, ахьтин кӀвалах алачир исятда кас авач, а только самоизоляциядиз ракъурна гьабур пуд муаллим ава чаз. Ну, къайдадик кваз кӀвалахдик кӀвалахдик кваз эгечӀнава, исятда квез аквазва кӀвалах физва школади. Ахпа пищеблок патахъай лагьана хьайитӀа, квез, ма чун, квез акунвайди я, шей сеферда чи глава администрации Нариман Шамсудинович, гьабур атана проверкаяр авурди я, килигайди я, къайдадик квазва пищеблок. Ну, тӀуьнарни исятда аялриз квез аквазва, 61 манат, лап хъсан тӀуьнар авайди я аялриз. Къе исятда повар атанвай тир, заявкаяр гила, цӀийи йисалай заявкаяр гана, къе продуктар хкиз лугьуз аялриз. Анал заявкаяр гваз инал атанвай тир, за подписать авуна хъфейди я. Ахпа аялрин тӀуьнарни писвач исятда, хъсанзава, родителар разизава. Ну, даже хтайла кӀвале фу незвач лугьузва аялри, гьа къайдада исятда тӀуьнар гузва аялриз. Ахпа, а так, писвач школадин гьалар, къецин къалди заз лугьуз кӀанзава, гьа идахъди чи глава администрации Нариман Шамсудинович, чухсагъул, са шумуд сеферда обращение хьайиди гьабурухъ галаз, ну, квез аквазва, чаз школади и компьютер, техникадин патахъай лап четин жезва школади. Инал зи кабинетдиз им, чи спонсорди са ам компьютер алайди ма. Ну, аялриз ганвай 11 компьютер, идалай фад ганвайбур, абур артух уже срокар алатнава, проходить хьанва, гьабуру хъсан кӀвалахзавач, чаз гзаф четин жезва. Ингье чухсагъул, чан сагъ хьуй лугьузва. Гьа и кьве компьютерни ганва чаз исятда, абур чна кабинетра эцигзава, кӀвалахдик кутазва гьа компьютерар. Гила муаллимриз регьят жеда аялрихъ галаз тарс тухуз хьайитӀани, примерно, гьахьтин маса материалар тухуз хьайитӀани, компьютер гъилик квайла чизва исятда техника самый основной база хьайила школади, ахпа муаллимдиз кьезилзавайди хъсандиз кӀвалах тухун патахъай. Чаз аквазва куь гьаятдани дегишвилер хьанва. Гьаятди чаз, квез аквазвайвалди, куь атай вахтунди, июнь вацра атай тир куь рикӀел аламатӀа, чна инал снимать авуна куь хъфей тир, гьадай кьулухъди чаз, куьне лугьун, аялар квез марф къведайла гьинал акъвазва, инал чка авачир, ахпа чна чи спонсордихъ галаз гьа ихтилат инал школадиз атайла, гьа ихтилат вегьена, бес аялар акъваздайла бязи вахтар кьарада жезватӀа анал. Аялриз акъваздай чка авач лагьайла, ахпа лагьана, вичи патай лагьана, вичи, амма и школадиз лагьана, ахьтин площадка ийида лагьана, инал акъваздай, ихьтин линейкаяр абур тухудай. Атайла чаз квез аквазва ихьтин кӀивай чка авач, ахъа чка я, четин жезва, кьар жезва вилик пата. Гьада почти 200 агъзурдалай виниз расход авуна гьа иниз. Гана пул. Вири атӀа, анай хкана, Махачкъаладай хкана плитаяр, абур вири туна, ни квез акваз. Даже университетда авай муаллимар атайла, всё, гьакьван кӀанда заз куь школа лугьузва, ихьтин хъсан тӀебиат авай лугьузва. Ма абур инал атана шикилар, я им мус хьанвайди, и чка лугьузва. За, бес ихьтин хъсан инсанар хьайила за куьмекар гузвайди я. Ну, чухсагъул Алимов Сагьиб Акимовичаз, ну, гьада къвез школадиз ихьтин дердийрикай хабар кьазва, авачир ихьтин дерди ам хьайила, гьа кас лугьузва, эхь, зи патай за ийида куьмек школадиз. Ну, гьамани еке рикӀ я инсандихъ. Гьар са инсандихъ гвай, примерно, гьакӀ жедач, гьахьтин рикӀ жедач, гьадахъ ава гьахьтин рикӀ ийизва. Гьа иниз хьайитӀани ада, квез даже райондизни чна лагьайди я, вичи патай 40 кило гьуьдуьшкади яхъ гана садикриз, школадиз, чна инал аялар, родителар вири кӀватӀна, гьам газ туна, как ам яз аялриз гана, вичи патай, ингье ихьтин еке тир, вичи патай ихьтин ийизва, куьмекар ийизва. Эседуллагь муаллим, чаз аквазва куь школадал са чи райондин руководстводилай алава яз кьилди ксарин гъилни алазва, куьмекар гузва, югъ йисандавай, йис йисандавай дегишвилер жезва, хъсанвилихъ жезвай дегишвилер чаз аквазва. ЯтӀани кӀвалахзавай инсан яз квезни гьа виридаз хьиз татугайвилерни авачиз туш, бесди жезвай кӀвалахарни авачиз туш, гьабур вучар я, квез вуч бес жезвач? За ваз лугьун, вуч бес жезвач лагьана хьайитӀа, чна лугьузвайди ма исятда современный тарсариз тухузвай къайдайриз килигай вахтунда материальный база кӀанда школади, первым долгом. Им сад лагьайди. Всяра, Нариман Шамсудинович атайла са муаллимди адаз вопросни гайиди я, Нариман Шамсудинович, лагьана, ктабрин патахъай лагьана четин жезва лагьана, Гьамидуллагь Исмаиловични гала, чи депутат ата Махачкъалади, бес лагьана, квез, ну, районди чизва кьуд лагьай классди исятда ФГОС-диз фенвайди я, гьабур ктабар хтанвач райондиз, районда авач гьабур, чазни авач ма. Ну, чизва квез ктаб авачирла гьихьтин кӀвалах ятӀа. Чна гьикьван зегьмет чӀугуна хьайитӀани, аялдиз основной ктаб кӀанда. Бине гьам я. ГьакӀ хьайила ктабар авачир лап четин кӀвалахар я. Бязи чи икӀ жезва ма, ина чна ош один гудайла сентябрдиз, примерно, атӀа классдин пуд аял, а къвезвай классдиз, примерно, 10 аял. Гьа ош одиндиз килигна ктабрин кьадар заявка це лугьузва ман. А гила килигна гьикӀ жезватӀа, например, вад аял авайла гьа классдин, а къведай йисуз ина къвезва 15 аял. Адаз хквезва вад ктаб. Ина 15 аял атайла, а вад ктаб на шумудаз гуда, гьуьрметлу кас? Ина ихьтин ам жезва, нехватка жезва учебникрин, четин жезва. ГьакӀ муаллимризни четин жезва, аялризни четин жезва. Лап и патахъай ихьтин четинвилер авазва. Авай четинвилер. Ахпа чаз квез аквазва, ну, им начальный школадикай авурди ма, им, за даже кӀелдай вахтунда чун Алкьвадрал физвай тир, кьуд лагьай классда. Ахпа 80-й годы, восьмилетка хьана, ахпа 99-й годы средний школа хьана идакай. Ну, помещениени чаз бес жезвай туш, кьве смена я. Первый классда аялар ихтияр авач лагьана, сина кьулухъ са пакамахъай уже гьабуруз класс амун гьазурна, и первый четвертьдилай кьулухъ чна пакамахъай къвезва первый класс. Ну, по закондалди первый класс пакамахъай хьана кӀанзава. Чаз атай абуру атана технадзордини ихьтин замечанияр хьана, гьабур нисинайвал лугьуз первый класс. Гила гьа классрин патахъай четин жезвайди, лап лагьайла квез чизва, нехватка помещений жезва чаз ина, ну, начальный классдикай хьанвай школа я, ман хакӀан кабинетар абур вири. Ну, а так, санлай къачун хьана хьайитӀа, кӀвалах ийизва, кӀвалах писзавач, хъсанзава. Ну, гьахьтин методологиялар авазва чаз тӀимил чи арайра, гьабурни гила, белки, со временем, ингье, чаз къе компьютерар хтана гьикьван шад хьана, белки, гьахьтин помещениярни жеда тир. Гьахьтинбур яваш-яваш арадай. Ну, са смена хьанатӀа, конечно, хъсан тир, виридаз хъсан тир, но кьве сменади паталай къвезвай муаллимарни ава, гьабур четин жезва. Гила заз лугьуз кӀанзава, ингье кьве четверть чи куьтягь хьанва, гила алукьзавайди пуд лагьай четверть я. Пуд лагьай четверть самый яргъи четвертьрикай, ну, кӀелзавай четвертькай язва. Ну, ина квез чизва, гьа и аламач кьве четверть лагьайла, гьа кьве четверть гьикӀ акъатнатӀа, ибурни гьакӀ акъатдайди. Ма уже экзаменар ОГЭ-дин, ЕГЭ-дин мукьвал жезва. Чна инал ЕГЭ-дин абурай тухванвай предварительный, ОГЭ-дайни тухванвай собеседование аялрихъ галаз, гьабур гила переноситьнаваз акурди, чна чи школа предварительный ибур тухванва. Ну, исятда за приказар акъуднава, после второй четверти гьабур мад тухун хъийидайвал. Вучиз лагьайтӀа вахт физвайди я, аялар гьазур хьана кӀанзава экзаменриз. Ну, квез чизва, экзамен аялди 10 йисуз, 11 йисуз кӀелна школади, пака аттестат тахьайла, гьам чазни кьаз гузва, школадизни кьаз гузва. ГьакӀ хьайила исятда лагьанвайди абуру, и ОГЭ-дин, ЕГЭ-дин абурни тухудайвал чи къвезвай сочинениедин работаяр, муькуь адан собеседованияр, устный собеседованияр тухузвайди я. Ахпа кьуд лагьай четверть гьикӀ я, кьуд лагьай четверть короткий четверть я, инал хьана праздникар жезва, икӀ жезва, икӀ хьана куьтягь жезвайди. Ну, чи цель ам я, хъсандиз гьазурун аялар, чи экзаменар хъсандиз гахкун аялру, им сад лагьай вопрос я чи, учебный вопрос я чи вилик квай. Гила алукьнавай цӀийи йисуз заз лугьуз кӀанзава, ну, конечно, гьар са руководительдиз, гьар са касдиз кӀанзавайди я сифтени-сифте вичи кӀвалахзавай чкадик хъсан успехар хьун. Заз гьакӀ лугьуз кӀанзава, виридаз хъсан успехар хьуй, виридаз хъсан здоровье хьуй. Здоровье хьайила инсандиз хуш къвезвайди кӀвалахиз, здоровье авачирла гьахьтин желание жезвач, гьакӀ хьайила виридаз хъсан здоровье хьуй. Аллагь виридан кӀвалера хъсанвилер хьуй, шадвилер хьуй, балайрикай рикӀиз регьят хьуй. Жезвайбур къенлай кьулухъ чаз нубатдин хъсанвилер гзаф хьуй. Сагърай, сагърай, Седлан муаллим, Седлан Дуньянович, чнани умуд ийизва куь кардин яцӀава, геле авазва. Жезвайбур анжах агалкьунар хьуй, сагъвилер хьуй. Сагърай, чан сагъ хьуй. Гьуьрметлу районэгьлияр, чна райондин центральный больницада, поликлиникада цӀийи йис башламиш хьун и кьилин духтурдиз мубаракзава ва адаз агалкьунар хьун кӀанарзава ва гьадахъ галаз сад хьиз чна Къурбанисмаилов Жафер Къурбанисмаиловичакай цӀийи йис гьикӀ башламиш хьанатӀа квелди тафаватлу хьанатӀа ва алай вахтунда тӀугъвалди гьихьтин гьалар арадал гъанатӀа лугьун тӀалабзава. Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Чи районда цӀийи йис агалкьна, 11 югъ чаз хьанвай каникулар, непредвиденный лагьайла, гьар йисуз жезвайбуру отдыхатьнавайди, гьукуматди чнани. Отдыхатьиз, куьне отдыхать авуна, чна кӀвалахни авуна. Чна графикдалди инсанарни кьабулна, кьвед лагьай числодиз, вад лагьай числодиз, муьжуьд лагьай числодиз чна инсанар поликлиникада кӀвалахна, духтурри кьабулзавай инсанриз четинвилер тахьун патал. Больницада, стационардани кӀвалахна. И йикъара чаз хьанвай дегишвилер квез вуч лугьун 10 йикъан къене, 10 йикъан къене чаз начагъбур выявлятьнавайбур хьана 28 кас. Икьванбур чаз алаткай йисаз са гьафтеда жезвайбур тир, кьадар, и коронавирус квайбур, жагъанавайбур. Чаз 28 лагьай числодилай 11 лагьай числодалди 28 кас акъатнава коронавирус квайбур. Има кьве сеферда почти тӀимил я, икьван гагьда жезвай къайдадиз килигайла. Больницадани чна гьар юкъуз духтурарни авазвай, медсестраярни, 11 йикъан къене чаз 12 кас поступать хьана, коронавирус квай инфекционный больницада авазва. Къенин юкъуз исятда чаз авазва 16 инсан, начагъ инсанар, коронавирус квайбур больницада. Вот. Гьабуруз виридаз дармандин патахъайни, муькуь расходный шейэр патахъайни манивал авач, больницадиз вири шейэр авазва. Авачир куьтягь жезвай шейэр чна оперативно заказать ийиз хкизвайди я. ГьакӀ хьайила къенин юкъуз килигайла чаз авазва са 30-40 процентни тӀимил авай инсанар, алатай йисан эхириз килигайла. И суварарин 12 йикъан къене хьанвай кӀвалахриз инсанар кӀвалери хьана, инсанар сад-садахъ алакъайрал гзаф хьана. Начагъвилиз чав лугьуз жедач, ам секин хьана лагьана, и къведай гьафтеда чаз къалурда чи отдыхар чна гьикӀ тухванатӀа вирида. Соблюдатьна чна санэпидрежим, соблюдатьна масочный режим. Эгер гьа кӀвалахар чна авунвачиз хьайитӀа, чаз и къведай гьафтеда инсанрин начагъвилер гзаф жеда. Ирид югъ алатайла инкубационный период, гьабур гзаф хьун мумкин я, не обязательно кӀвалах хьун. Вот. Мад вуч лугьуз кӀанзава квез цӀийи йисуз? Чаз цӀийи йисуз ийидай кӀвалахар, план авазва, ийидай кӀвалахарни гзаф ава, фикирарни гзаф ава. Исятда чи ремонтар физва Герейханован совхоздин. Къавни яна и майдиз, и начале февраля, Аллагьди гайитӀа, чна и кӀвалахар куьтягьда, цӀийи амбулатория ахъайда, чи участковая больница. Исятда ремонтар физва детское отделениеди, поликлиникади, инсанриз, дишегьлийризни, аялар галаз къвезвай гъвечӀи аялризни, гьам гьакӀни духтурризни регьятвилер хьун патал кьабулна, сад-садаз килигдайвал дуьздаказ лечение назначатьна, без, урус лугьудайвал, без нервов получать услуги. Мад чаз исятда квез чизва, компьютерный томографдин здание куьтягьна, къав къеяна куьтягьзава. Чи фикирдалди, февралдин эхирралди чна кӀвалах куьтягьда, компьютер эцигда. Вири кӀвалахар чаз мешать ийидай маса кӀвалахар тахьайтӀа, чи фикирдалди чна ам гьа вахтундал куьтягьда. И кӀвалах хьайила чаз регьят жеда инсанризни, квез чизва, маса больницайриз фидач, компьютерный томография авун патал коронавирусдин, жигеррин стӀалжем квани квачни килигдайвал. Дербентдиз, Махачкъаладиз фена вири услугаяр инал къачуз чна. Мад чи духтурар лагьайтӀа, абур выходной, праздничный йикъариз вири кӀвалахалдай тир. Мумкин я гьахьтин кӀвалахарни хьун, сад-сада гъавурда такьун, мумкин я ихьтин дакӀанвилерни инсанриз хьана, мумкин я духтурди, медсестради чеб дуьздаказ тухун тур вахтарни жеда, чун инсанар я, кайла, гьабурни чна под наблюдением, под контролем хьанвайди я, гьар жалоба, гьар обращение хьайила, заз Махачкъаладай зенгер ийизвай было, гьа кӀвалахарни хьанвайди я, разбирались мы с этой ситуацией. Кайла, ну, ахьтин чӀехи дакӀанвилер, чӀехи неожиданностяр чаз хьанач, Аллагь шукур хьуй, и цӀинин йисан суварар секиндиз алатна. Заз квез лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу райондин агьалияр, чи азар гьелелиг куьтягь хьанвай туш, чун расслабиться хьана кӀандач, продолжатьна кӀанда и тухузвай вири мероприятияр. Райондани куьне гьар касди вичин кӀвалени, физвай магазиндани, физвай базардани, гьалтзавай чкайрални. Чна чи патай чак алакьдай, жезмай кьван кӀвалахар, куьмекар квез гуз агакьда. Вот. Мад чи патай квез лугьуз кӀанзава, цӀийи йис квез сагъламвилди хьуй вири халкьдиз, сагъвал-саламат хьуй вири, начагъвилер тӀимил хьуй, и тӀугъуьн чалай алатрай. Сагъ хьуй, Жафер духтур, куь гафарикни чакни са тӀимил кьван эвез кутазва, аквадай гьаларай тӀугъвалдин абур тӀимил ятӀани, санлай къачурла тӀимил жезвайди хьиз аквазва. Чнани умудар кутазва, квезни сагъвилер хьуй ва чи райондин. Сагърай, чан сагъ хьуй. Гила, гьуьрметлу тамашачияр, чун атанва районда авай рекьерихъ гелкъвезвай участокдиз ва ина цӀийи йисан кӀвалахрик эгечӀуникай чна хабар кьазва и карханадин директор Бремов Экзам Бремовичавай. Гьуьрметлу юлдашар, чи идара обслуживать ийизвайди я районда авай рекьер. Чи коллективда 20 кас авазва, гьабурукай авазва ругуд кас рабочияр я, амайди механизаторар, водителар я. Алай вахтунда хъуьтӀуьн вопросар чна решать ийизвайди я. Гьелелиг гьазур хьанвай чи чӀуру чкаяр, подъёмар, спускариз кумар, кьилер тухванва чна, къе дополнительно къе первый югъ чун экъечӀна, после Нового года. Чна къе дополнительно гъетягъ рекьиз, мабрашдиш капур лугьуз, Сардархуьруьз дополнительно къумарни тухун хъийизва, гьаваяр чӀур жезва, гьавайриз килигна. Ну, алай чун гьазур хьанвайди я, эти, авай техника на ходу заз кӀвалахзавайди я. Ахьтин еке, ихьтин проблемаяр чаз гьелелиг авач, вучиз лагьайтӀа кьел аваз гьазур хьанва, къум чаз заготовитьна гаражда дополнительно авазва. Вири штатно кӀвалахзава чна, дежурствояр тухузвайди я. И вичи гьарда вичи кӀвалах ийиз, вири гьазур хьанва исятда, ахьтин вопросар авач исятда. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, цӀийи йис, цӀийи календардин йис чи работникри, чи районэгьлийри къайдадик кваз, лугьудайвал, штатный режимда аваз кӀвалахзава. Чун са шумуд идарада, школада, карханайра хьанва, чаз виринра акурвал, чи агьалияр кӀвалахдиз дуьздаказ эгечӀнава.